Hello Malawi, it's your boy Club Junta. I'm back. Yeah, Galu. Ndabwesa nkhani nake imene ili yokhudza kwambiri, nkhani imene ili yodinya ndithu yomvesa chisoni, komanso kwa anthu ena ndi nkhani yodabwisa kuimva ndi kuona. Okay, zachitika ndithu mu dziko lija la Mozambique. Msungwana anatenga pathupi bwinobwino ndikukhala miyezi yokwana ndithu 9. Itafika nthawi yokachira, anakachira kamwana ka Galu. Mwina simukumvesa bwinobwino. Itafika nthawi yokachira, anakachira kamwana ka Galu. Ndipo atachira choncho mwana wa Galu uja patangopita mphepo, kamwana ka Galu kaja kanasandukanso ndikukhala kantengo kapena kuti kachikuni ndithu. Izi zachitika ku Mozambique. Abale ndi alongo, ine ndi salankhule zochuluka kapena kuti ndi salankhule zambiri, koma ndikusiyeni mwabata ndi mtendere muonere video imeneyi kuti zinakhala bwanji, zinatheka bwanji, zinayenda bwanji. Onerani ndipo musayiwale kupanga subscribe and share, like and comment. Tuuzeni amene timalakwisapo kuti nafenso tikonze pamawa muzaonere zinthu za quality yabwino potengera ndi feedback imene mungatipase. Inachitika ku tsiku la lero maka lero ndi pa 23 mwezi wa August chaka cha 2022. Malipoti amene talandira ifanya mata balance manaye ndi oti mzimayi wachira anali oyembekezera. Ndiye kuchirako monga ali mu nyumba azimayi amona ngati kuti chimene achiracho ndi kankhanda ka Galu ngati mene akufotokozera kuti ndi ka Galu choncho, koma kenaka atayika pambali kudzapita mphepo. Malingana ndi malipoti amene talandira akuona kuti ndi chimtengo, kusonyeza kuti mzimayi kuno wachira chimtengo. Ndatakhala ni pompo kuti tikuonetseni chinthu chimene mzimayi amene wachira, komanso ticheza ndi mzimayi yotikwanisa kuyankhulana naye, komanso azimayi amene anali mnyumbamo. Kushoka pamenepo ticheza ndi atsogolera mudzi wa Binoni. Tikatha kucheza ndi atsogolera Binoni pamakhalanso akuluakulu wena ofuna kutsirira ndamanga. Takhala ni pompo pa nkhani imeneyi. Ndine Govert Samuel Lazaro, komanso malume Sizitu kadewere kuchambula video imeneyi. Tene tikutengereni ku nkhani imene yachitika kuno ku Binoni, boma la Tsangano. Pano talowa mu nyumba kuti ticheze ndi amayi amene achira chinthu chimene chili chosakhala bwino pambuyo okhala ndi uchembere nkumembekezera kuti akhala ndi mphatso ya mwana m'banja. Ashemwali anga takupezani kuno ku Binoni, mwina titakudziwani dzina lanu. Grace ndani? Grace Pasi. Mungakhale adzaka zingati Grace? Zaka 31. Tatifotokozerani inu muli pabanja? Ndi pabanja. Muli pabanja, amuna anu dzina lawo ndi ndani? Obule. Tatifotokozerani pa uchembere umene munayima ulendo uno. Uchembere umene ukadakhala wa nambala bwanji? Wa nambala 2. Uchembere umene udakhala wa nambala 2 kusonyeza kuti muli ndi mwana mmodzi? Wanji amene? Wankazi. Muli ndi mwana mmodzi wankazi, ndi uchembere udakakhala wa nambala 2. Tatifotokozerani mudayima bwinobwino, munali ndi pathupi ngati mmene zimakhalira kuti ati munthu ali ndi mimba? Ndinali nawo. Kuti mwezi uno unali wa 5. Mwezi uno unali wa 5. Muli ndi pathupi. Chimachitika ndi chani pambuyo kuti muli ndi pathupi, muli ndi mimba miyezi 5? Chimachitika nchani munthupi mwanu mukamakhala? Mimba mawu ndi kurokola ndi nsana mwandi wawo. Kumawa wansana komanso mimba kupotokola. Sikumakhala mwina kugunda ngati mene zimakhalira tikazokuti zinali choncho madzokuti ndilitu ndi mphatso ya mwana m'banja ndiye kuti mwina amene atakataka mwina akhoza kukhala mwana. Chimachitika chani? Ndi malvo kugunda. Khali ngati kuti ndithu mukuyembezera kuti ndipeza umwayi wa mphatso ya mwana. Ndivane madali wamene kuti mwana wamene. Mumadalira limodzi ndi abambo machiro dziwa kuti ndithu tikhala ndi mphatso ya mwana. Kumakhala mmene zimakhalira ndithu. Ndekenaka kuti mudzikafika kuchira chinthu ngati chimenechi chine chika chandi pa miyezi yokwana 5.
kuchakwa dzulo nditagona ndusiku ndinamva mimba kumandiporokola ndikwansana kumandipwereka ndapati nyumba ndagona ndekhaba mbanale atakagona kwina ndadalala bwera mawa tandipatsa mono madzuka bwanji nditadzuka bwino kumona hayi nero ndipita kuti kamwera kayaudzu ndikuti anene ndikupezani ndikuti nene no ndanenditatero ndaliwena kazini wanga adala bodza ndidzukise ndanora ndadzuka pang'ono kumansana ndi mimba ndimamukundipwereka ndesipada furedi ndati mwakufusana azakhale ndikwafuna kala abwere kuno kumene apitako talinga ndidzawo zimene ndatali mene ndagonera ndazakhala ali abwera ndadzafulokozera kuti nero tsulo lero sindadzuka bwino mimba mukunditali mukundiwa muzindija ndinsana ndesipana vure monga wakula ndati mungatemanga kufuza chani mankhwala kuti mwina ndipeze bwino neyo kuti mwina kukwerekako kuti ndife kusiya ndaye mankhwala mara apeza anandipatsa ndinamwa mene mafika je kumadzulo naona mimba muchimwasintha pathandisana nomandira umandiwawa ndecheza muna bwala zangu dzandichezetsa ndecheza mene baja dzoli nalowa ndinaphika sima iyo njijani ndatenga nasunga bambo laka bwala tarani atali ndentone yonje foni kama vamphepe kuzizira imene ndakhalapo ndanyamuka mene baja kwagona kuti kagona nyumba nditagona chonchije poti usiku ndipoti lulo nkhondo ndali nditagona chonchije namva notadzidzimuka ndona mimba mwambo kundiporokola modzenisana mopirire mwezi umene mavira tsuwa liti tsiku la dzulo ndendali nditakhala chonchija ngasindili ndekha ndilana ndani mukati mwa nyumba muno ndene ndinagona monga makhalire ochembere ndonimazira amene zikhalire ndene nditakhala chonchija nona chinthu chikundigwera nchiti ndi chimenechi sipadavure ndinadzuka mmene paja nakazaza khale tadzukani muone zimene ndatani zimene ndaona ine sidaziraneso sinaziona koma kola nkasadazira sadaziona ndanyamuka mmene paja ari ubwera ndosuka omwewo ndafika nyumba kuvundukula kuchiona chinthu nosana china mantha kuti chinthu chorechi mtundu wanji neso sindachionesoyi adadzuka mmene paja nawonso umankadutsanda azazawo ndinosadarani atazionera limodzi sadarovei dutsadutsa wanthu lero pamenepo pakamasiku asewa ndapeza kuti agona pano sadagona wanthuyu nali malo mwana kuti awo nditse chinthu imechatani imechachitika kufuzana kuchekwa lero kuchiona chinthu kupezeka kuti chimtengo koma chopirani chovala kumana vile chithupicho ngati ndithu kuchiona adi ngati galudi koma chinthu chisalikala zinthu zimene zakuchitika ndi mbati muli nokha ndinali ndekha ineyo amuna wanu muri ndikurata shoko pito kagona kwina ana kagona kuti ali akazi wena inu ndinu akazi anambala ndinu anambala 2 timafuna titadziwa pa zimenezi mudakanganako mwina ndi akazi anzama ayi sindakangane nawo kapena mudakanganako ndi anthu wena wake amene muthamuna kuwaganizira kuti mwina ndi amene athakupangirani zimenezi mwini ndi udani ndi anthu wena wake kukangana koza kuchita tonola kukangana kuti anthu ndakangana nawo fora kuganiza nkoyiva munthu theka mwina kuzapangana madakangana nawo mwina zimathekaso pangasana anthu ena padera wakangana nawo ndi ngosayamba ngambiri koma ndi akazi anzanu simunakanganeko ye aya sindikangana nawo kugwiza nanu ndi ngosayambaso pambuyo poti pachitika zimenezi mukuva bwanji munthupi mwanu umoyo wanu uli motani ndipese ndikuva bwino mimba mukundiporokola kumadzisitanako nditako ndiwafuna onetsa kuti mimba muli kalipo kena kamanekata katsalire kuti mwina kakani kuti ndipeze mtendere iya tathokoza ndikusonyeza kuti kuchipatala simunapitebe padakali pano kuchipatala sidapite imurufore mfana kuzona uri musamba kunyama ngopera kuchipatala kubwera suyani amene aliwafunikira yolingadzamva ndakhalira iya tathokoza chifukwa cholola kuyankhula nafe dzina linja kumapeto mwati ndinu ndani ine Grace basi ziko mukwambiri kunanso tikufunani muchira kwa nsanga thokoza iya amenewa ndithu ndi amayi amenewa a Grace amene zachitikira zinthu ngati zimeneza kuti anali ndi pathupi pamenepa ndi pa miyezi yokwana 5 ndi anangoyamba kumava kupotokola mu mimbamo kumava kupweteka kwinakonso nsana choncho ndebe monga kumudzi kumakhala akuluakulu kafotokozera zimenezi amatha kuyesetsa kufunira mitengo kuti mwina mwake anthandize munthu cholinga nchakuti wachire koma ali yekha kudzigonera nyumba popeza kuti abambo analinso kubanja lina lachiwiri ndi pamene zinthu zachitikira zamalodza ngati zimenezi mwina tikuonetseni chinthucho tatigayirani kamtengo kameneka kuti mzimayo chinthu chimene wachira ndi chimene chimukhoza kuchionetsetsa ndi chimtengo ndithu chimene chachoka mthupi mwa munthu ndi chimtengo ndithu mmene muli mkushoneramu
chinali ndi zinthu zokutakula ngati zimene mukudziona apa kuti ndi dzimabulangete zinthu zimenezi zikuonetsa kuti ndi dzimabulangete chokuti bwa ndi chinthu chimene chachoka mu mimba mwa mzimayi. Ndizichitika zimenezo poonapo amona ngati kuti mwina mwake ndikagalu ndithu choncho koma kena akadzatha kuonetsetsa pambuyo poti papita nthawi akuona kuti ndi chimtengo chenicheni chimene chachokera m'mimba mwa munthu. Ndadaye mukhale pompo kuti kutsogoloko kuti tacheza ndi mmodzi mwa chizimayi amene tinawo konkuno komanso ticheza ndi atsogoleri a dera lino timve kuti nkhani ayilandira motani. Takhalani pompo pa video imeneyi. Muja tinafotokozeramo kuti tili ndi mmodzi mwa munthu wamayi kuti ticheze naye nkhani ziwiri zitatu atatifotokozera kuti zakhudza bwanji mmodzi muno. Mama ifetu takupezani mwina kumayambiriro anthu atakudziwani dzina lanu. Nanga ndine Linesi Paulo. Linesi Paulo, ino muli ngati ndani Tsikana amene wachita chimtengo chilinso chokutibwa ndi dzimabulangete zosiyanasiyana koma zili zakuda. Muli ngati ndani Tsikana amene? Mwana wa chimwene wanu. Mwana wa chimwene wanu? Tatifotokozerani malingana ndi muchati nkhani munera ndiye. Ine makurasha ndachokera Nkuni. Ndatachoka Nkuni kuja kudzamuzona kuti nakoza ali nyumbamo sadatuluke. Nenda zilomene kuja ndakafunza mukodi mwadzuka bwanji kwaneneza kuti ndadzuka pang'ono masana kundiwa abandi mimba mukundika mukundipota ndezili bwanji kuti ndakufunani ndi mmene zimakhalira chabwino ndachoka kuti mabaka pezeka ithandiza kenaka kuja ntani kuja mpata ndiyazira panopa bolani pang'ono ndiyenda kabweraso wadzala inso zenezo zili zomwe ziti ndiyenda dzachoka ndadzapita kudimba madzulo ndadzafikaso ndiyazina kuti aya zakhali kuti mana naswera bolani manyumba amo ndamuundirani mundu wawa mpaka ndapita kunyumba akadya sima iyadzafika sima kupira amunake ndiye pakati pogona ndimene amafotokozera muja ndiye watsagona ndi usiku ndonozamboonano kumvowawa kopitirira muyezo ndiye pamene njano zenezo kuti ine pamene dzone ndime chijake ndakhala mana amene makhala kudzone ndime ngekerani chabwera ndiye sadazichitakela muja wakandipeza zakhala ndarukani wandipeze nende nyamuka kwera kuti mmene kuja ngena dzenya mukati ukoze ndani makolowa ukoza anyakwawa unoko kuchitika zakuti nkubwera adi anthu aja monga mmene lakhaliyo nyinyi watu tagona pati tagona pamene pati kupeza ka chinthu icho chijadi nchorani chokurira pano pachatali kamasulufu chatani chauma koma chine chokulungiza ndiye nkumati kwadi icho chokakani nkhanda agalu nkumati chinthu ichi chikadabwisa nditi ndimene lomma muno kwashano aliyesa mabwero dzerani kudzone chili ichi chimene chayo mwana alizakhala mwana wa chimwene wanga akwanene ndinezakhala wa ndizamalodza kuchitika pa banja lanu ngati limeneli muli ndi maphokoso amene amakonda kuchitika mwina kawiri kulongolola mudzi we ndi anthu ena tu amatha kulolera pa zinthu ngati zimenezi pamachitika kwambiri maphokoso pa zimene pano yako zopangikadi fana kuti munthu amapaserana amadzera pamene pamene zimene zonse yakukhudzani bwanji nkhani ngati imeneyi idena ngozindikira zile chitikano ndimene zililini ineza ndinodabo kuti udi zinthu zizakhala mota mwamu njofolokozera muno kuti maphokoso anthu ene timakhala nawo komano watiserana amadzera pamene pakhala chiyani pakhala phokosopo zili zimachitika zimene dzina lichebwera ndinonda Linesi Paulo. Linesi Paulo amene wande azakhali anzimayi amene wachira chimtengo chija pamene zidachitika chonchija amona ngati kuti nkankhanda kagalu koma atazaonetsetsa ndithu chitangopita mphepo pang'ono adzaona kuti ndi chimtengo chili chokutakuta ndi dzimabulangete komanso chili chakuda kwambiri panopa tasandizira pafupi ndi anyakwawa a mudzi muno. Anyakwawa takupezani ipo mudzi mwanu mwa Binoni muli bwanji? Ndi bwino ine muli bwanji? Tili bwino. Tatiuzani dzina lanu? Ine ndine Bigness Posani. Bigness Posani. Mudzi wanu ndi waukulu uli Binoni? Binoni. Ufiti umachitika kwambiri mudzi mwanu muno? Ndizodabwitsa ineyo choyamba chodabwitsa zimene. Sizinachitika konso kuno kumulomba ku Binoni? Ndizodabwitsa zimene? Kwambiri. Olo akulu osanafotokoze komwino makamba zambiri kuti sizinachitika kuzamalo za mudzi muno. Nali ndazukulu ankagonapo sizinachitika. Azinyakwawa amene ndipasinonya kwawa. Sana zone ngati. Mori ndinodabwitsira kwambiri. Koma azisinganga mudzi mwanu muno alipo? Muno mwana alipo. Mata chimombo adamwalira. Analipo. Asinganga adamwalira. Ulibe kwa anthu anu akakomana ndi mavuto osiyana-siyana mwina kupatula chipatala cha boma amapita kukathandizika kuti wasinganga timapita kunthera kwa Benuko ndiwo panonso ndione kuti adachoka
zikuchitika zito ndi zamatsenga nangati bwanji ali zamatsenga ndi zamatsenga zimenezi zamatsenga chipatala chimene mmapita anthu akubinoni mukati mwakumana ndi mavuto osiyanasiyana ku nkhani ya matenda chimakhala chipatala mapita chipatala chakuchimva apa nkhani yachitika mwapanga zotani kuwadziwitsa mwina akuluakulu atadziwa nkhani imene yachitika kumudzi kwanu kuno maka ku binoni kumulomba dera la chimvano mwafotokozera kala chefe alokalidade kapena kumakhala achiwanga nduna ndi zina leo ninapita takatsitsa nduna ndi mwanduna baja basi no anduna tabwa ni madala andi anduna amenewo ayi anduna aona natsitsa yawa kuti natsitsa chifika kwa achefe uyu ndi dokotela wa okujulu dokotela wachimidzi amene bakomanu kutacheza ndi adokotela kuti amene wa ndi anchimidzi kapena kuti ape agente polivalente mumateno kodi agente polivalente dokotela wachimidzi ati anakuwuzani kuti mufuze bwanji ine ndibadali kubika zitezokira kutiko kumene kufuze zimene zili then tabwera kuno sanabwere nazimbiranye kwawo muronda ndafoni komba kuchipatala kuti upite kumene koko ukajambule kuchitika zolelezolele ukajambula tene zili mafotoko kuti tione kuti zili motani kusonyesa kuti malipoti achitoshokera makuchipatalako ndi madokotala kukutumizani ngati mdokotala wachimidzi kuti pitani mukaona kuti zili motani mujambule mafoto komanso mutamuona kuti mzimayo ali motani cholinga chakuti aone dongosolo limene likhoza kuchitika kuti mwina mwake madokotala akhoza kutumiza ambulasi kuti dzamtenge mzimayo kapena kuwuzani zochita zina ineyo tengomana kuduza ndizijambule ndikajambula basi nditumize mafotowo ndikatumiza basi nikuti nditatumizira nazifotokozo kuti basi apapa ndimene zilili afune mwafusa zina lizinde tinakwanisa kuwafusa ndatumiziraso malipotiwo ndi apapa dele chimene chili kuti zimene mfuna apiteko muchipatala ndi timembekeza kubwera pano ndimene mabweramo ndikuti tufati kunguti mkusura apiteko kuchipatala akaoneke ya inu ngati dokotala mukukhulupirira kuti ngati chimene chichitika pamene pandishani monga dokotala wanchimidzi neyo ndiko ndimene zilimo ndiziso zochitendo kumbiri zoti so mwina kwathu kuno sizidachitika inunso pa ntchito yanu simunakumane nazo chifukwa nthawi zinaso makagwirira ntchito chipatala kuja mumakakhala ndithu kumene kuja simunakumane nawo simavuto ngati amene ayi sitidaonenso kundikuyamba ndithu anyakwawa amudzi muno nkhani imeneyi chifukwa ikudziwikiratu kwambiri kuti ndi amatsenga mukuona ngati akapita ku chipatala chabwa masakulu akuitsa mwina njira yoyambirira sinali mwina kuthamangira kuti akaone bweso mwina mwake kuchikuda kwa sing'anga ngati muchati mafusiramo pafuna kuti apite ku chipatala akamuone mkati mene zilili kuti mmene zilili ngati muli motani kuti muli motani mwinano njira yotsatira yachiwiri ithu makhala bwino nopita kuti yopita nokwa sing'anga kudokota kwazisamba mwene mutokhala ndi mawu ena ofuna kuonjezera kapena ulangizi kwa anthu amene amataka yambana nkumasungirana chakukhosi nkumapangana zinthu zawo ngati zimenezi inu ngati atsogoleri mufotokoza uthenga wanji ineyo chimene ndingatha kufotokoza chonena kuti izizi chakhale chawo ndipweteka kwambiri chifukwa timaonetsa kunena kuti munthu akakhala pakati ali ndi wodwala amafuna kuthamangira kuti kuchipatala alipo ena amathamangira kuti mwina munthu uja ngodwala wadwala kupita kwa sing'anga zimene zimatipatitsa mavuto ndiye apapa uonetse kunena kuti nkhani imene yachitikayi inecho ndipweteka mmoyo pafunika kuti tonse azimayi tikakhoyembekezera tizithamangira kuchipatala tathokoza kwambiri kumapito zina licha mwatikino ndani ine ndine Bignos Posani ziko kwambiri iyayi kuyankhula kumene kuli ndi kwa Bignos Posani omwe ndi atsogoleri amudzi uno ndithu wa binoni maka kumulomba lokalidade ya chimvano boma lino la Tsangano kuyankhula pa zokhuzana ndi nkhani imene yachitika mzimayi emwe ndi wachembere kamodzi uchembere udakakhala wachiwiri wapezeka kuti wabereka chintengo chili dzokutakuta zabulangete komanso zili zakuda kwambiri pambuyo poti azimayi aja amaganizira kuti mwina kakhoza kukhala kankhanda ka Galu ndi zinthu zodabwitsa kwambiri boma la Tsangano mu chigawo chino cha Tete ndi limodzi mwa boma limene limadziwika kwambiri ndi nkhani zokhudzana ndi matsenga osewala kuti miyezi yadutsa yambuyomu takuonetsaninso mzimayi wina kuwachiyalira boma lino la Tsangano atabereka mwala tidakuonetsani ndithu mwala nkhulungu waukulu ndithu mayi adabereka mwala pomwepo pobereka mwala uja mzimayi winanso boma lino la Tsangano adapezeka kuti wabereka miyala iwiri ya sangalabwi ndi zinthu zodabwitsa komanso ndi nkhani ya dziphaliwali
boma la Tsangano chigawo chino cha Tete limatchuka kwambiri ndi nkhani ngati zimenezi. Ndiye malingana ndi mmene mwamvera malipoti ife atola nkhani tikamashoka kuno mzimawu chanso akhala kuti akutengedwa kupita ku chipatala cholinga chakuti akaonekwe maka mkati mwa thupi mwake kuti muli bwinobwino kapena ayi, kuti kenaka aziyendanso bwino ku madokotala a mankhwala achikuda. Padakali pano ndi mmene momwe tinafuna tikupatsireni nkhani imeneyi. Ineyo ndi Gosfat Samuel Lazaro komanso Sizithu Kadewere kujambula video imeneyi. Zikomo kwambiri.